Takulandirani pa page ya tikambeza thanzi yomwe timakamba nkhani zosiyana-siyana zokhuzana ndi umoyo wanu. Mwezi unoti wa July unakhazikitsidwa kuti anthu tonse pa dziko lapansi tisikambirana kapena kukumbutsana ndi kuphunzitsana za matenda azotupa mchiberekero mwa azimayi otchedwa ma fibroids. Tisanayambe kupita kwakuya ndi phunziro lathu tatiye tingokumbutsanako pang'ono kapena kuphunzitsanako zokhuzana ndi chiberekero. Kuti chiberekero ndi chani, chimagwira ntchito yanji? Chiberekero ndi thumba lomwe limasunga mwana mzimayi akakhala oyembekezera kapena kuti akakhala ndi pakati. Ngati mukuonera video iyi ndi kuti nanunso munakhalapo ndi chiberekero. Ngati mzimayi asali oyembekezera, chiberekero chimagwira ntchito yayikulu pa nthawi ya pamwezi yomwe mzimayi amakhala akusamba, ena amati kupita kumwezi, ena amati mapiriyodi. Kuti tichimveseseko pang'ono chiberekero tatiye tingochiganizira ngati peyala. Peyala tikalizondosa kuntunda kuja kumakhala kwakukulu ndipo kumusi kumakhala kochepa. Kumusi kuja komwe timathyola kuchokera ku mtengo kuja tikhoza kukunena ngati ku khomo la chiberekero. Ndipo kuntunda kwakukuluku ndi komwe kumalumikizana ndi machubu omwe mbewu ya amayi ndi mbewu ya abambo imakumanirana. Tikalidula peyala lija pakati kuchokera kuntunda kwakukulu kuja kupita kumusi kwakung'ono kuja ndi kuchosa nthangala ya mkati. Timaona kuti paja pamakhala nthangala kuja pena pamakhala kachikupa kakang'ono komwe timakachotsa. Kenako pamakhala nyama ya peyalayo yomwe timadya. Kenako panja pamakhala khokho la peyala. Chiberekeronso chili ngati choncho. Mkati pakati pamakhala kachikupa kapena kuti anthu amene timakonda kusokesa zovala timakonda kuti mundiyikireko lining, tikumakhala ngati ka lining. Kachikupa kamkati kameneka kapena kuti ka lining ndi komwe kamachoka mwezi ndi mwezi mzimayi akakhala kuti sali pakati kuja timati ali pamwezi kapena kuti akusamba. Mnofu wa peyala omwe timadya uja tikhoza kuutenga ngati mnofu kapena nyama ya chiberekero, ndipo khokho lija tikhoza kunena tikhoza kutenga ngati chikopa cha panja chomwe chimazungulira chiberekerochi. Pa nkhani ya pomwe chiberekero chimakhala tatiye tidziwenso kuti kodi chiberekero chinazunguliridwa ndi ndani, maneba ake ndi ndani. Titenge kuti chili chiberekerono kutsogolo kapena pansi pake pali thumba la mkodzo kapena kuti chikhodzodzo. Ndipo kuseri kwa chiberekero ndi komwe kunadusa thumbu lalikulu komwe kumadusa chimbudzi. Ndifuna kuti mumvesese chifukwa choti tikamakamba za zizindikiro zina za ma fibroids kapena zotupa zimenezi zimapezeka zoti munthu akukodza kwambiri kapena somwe amavutika kupita ku toilet. Chifukwa chokuti chiberekero chija chikadzadza ndi zotupa chimatha kuphinja chikhodzodzo, ndoti chimachifinya chikhodzodzo kumafuna munthu kukodza pafupi kapena so munthu umatha kukhala pa chizungu timati constipated kuti kukanika kupita ku chimbudzi. Apo ndangodusa sinayambe kuchola nkhwani. Ndiye taphunzira za chiberekero. Tsopano zotupa za chiberekero ndi chani? Ma fibroids ndi zotupa zomwe zimamera mchiberekero mwa azimayi. Pa zomwe ndanenazi kuitani zinthu ziwiri izi. 1, ngakhale ndikunena kuti zotupa za mchiberekero mwa azimayi, zotupa zisitha kukhala mkati mwa chiberekero kapena pa chiberekero kapena so malo ena oyandikana ndi chiberekero. Chachiwiri, zotupa si cancer. Tikakamba za zotupa za mthupi mwa munthu timafuna tidziwe kuti ndi cancer kapena ayi. Ndipo nthawi zambiri adokotala amakonda kunena kuti ayi chotupa titenga kanyama kuti tikapime kuti ndi cancer kapena ayi. Tsono zilipo zotupa zina zokhuzana ndi chiberekero zomwe zili cancer. Koma zotupa zomwe tikukamba pano za ma fibroids si cancer ayi. Tsono zotupazi zimamera pati. Tatiye tibwererenso ku peyala lathu lija. Zotupa zimenezi zimatha kumera pa chikopa cha mkati kapena ka lining ka mkati kaja. Zimathanso kumera mkati mwenimweni mwa mnofu uja. Komanso zimatha kumera pa chikopa kapena chikhungu cha panja chija. Komanso zotupa zina zimakhala zomatana kuti sungathe kuchichosa chimodzi zinthu zizabwera pamodzi zabulungira pamodzi. Apaso mpofunika kupamvesesa chifukwa choti tikakamba za treatment kapena kuti kachiritsidwe kama fibroids zimatengera kuti zamera pati ndipo zamera bwanji. Nanga zotupa zimenezi zimabwera bwanji? Amalawi anzanga, kukhala ndi ma fibroids siziwanda kapena kuti kumangidwa mofiti yayi. Matenda amenewa amabwera chifukwa cha zifukwa zosiyana-siyana. 1, mahomoni kapena kuti mankhwala a mthupi. Pamene patikhala ngati tikupitirako kwakuya pang'ono koma mundigwire musanditaye. Mukudziwa kuti azimayi ndi apaderadera chifukwa choti iwowa ali ndi upangiri otha kulandira mbewu, kupanga mwana ndi kusunga mwana mpaka na miyezi 9. Kuti akhale ndi upangiri umenewu azimayi ali ndi mankhwala omwe amatulutsa mthupi mwawo otchedwa estrogen ndi progesterone.
Mankhwala amenewa ndi amene amakhala ngati fetereza ndithu kutengulira thupi la mzimayi kuti azioneka amene amaonekera muja, komanso kuti akhale okonzeka nthawi zonse kukhala ndi pakati. Mankhwala amenewanso amapezeka mwa azibambo koma mlingo wake ndi ochepa kwambiri. Kuyambira nthawi yomwe mtsikana watha msinkhu, mankhwala amenewa amakhala nakwera natsika, nakwera natsika, mwezi ndi mwezi, chaka ndi chaka, kwa zaka zambirimbiri, mpaka na mzimayi uja akule ndi kusiya kubereka. Nene kuti mwa azimayi ambiri chifukwa azimayi ena pa zifukwa zina zimene zimachitikira mwezi ndi mwezi, zimachitika apo ndi apo. Tsono kafukufuku waonetsa kuti azimayi amene sanaberekepo kapena anabereka koma ali ndi ana ochepa amakhala pa chiopsezo chachikulu kukhala ndi mafibroids kapena kuti zotupa za mchiberekero, chifukwa chokuti mankhwala aja maka estrogen amakhala akuchuluka nache mwezi ndi mwezi, osalipasa kwambiri thupi mpumulo kapena kuti break. Omwe azimayi omwe amabereka pakhalekhale ali ndi chiopsezo chochepa kukhala ndi mafibroids, chifukwa choti amakhala ngati akulipatsapatsa thupi lawo lija mpumulo kapena kuti break kuchokera ku mankhwala aja. Izi zithaso kukhala chifukwa chomwe tikuwaonaona mafibroids masiku ano, chifukwa choti anthu ambiri akusankha kukhala ndi ana ochepa kapena akusankha kusabereka kumene, pomwe kalekale azigogo athu makolo athu amakhala ndi ana ambiri. Munde mwina mwongoganizira chinkana nthawi imeneyo mafibroids samatchuka kwambiri. Koma china kwa amayi omwe ali kale ndi zotupa zimenezi natenga pakati, zotupa zimenezi zimatha kukula msanga akakhala ndi pakati. Paja ndanena kuti mankhwala aja ali ngati fetereza, ndi chimodzimodzi mukakhala kuti mukuthira fetereza m'munda woti ndi wachimanga, ngati muli maudzu aja nawonso amasangalala. Chachiwiri, mafibroids amatha kubwera chifukwa cha zoyamwira kapena kuti genetics pa chizungu. Ndanena kale kuti azimayi okuda pa dziko lonse lapansi ali pa chiopsezo chachikulu kukhala ndi mafibroids. Komanso kukakhala kuti kwanu mayi ako kaya gogo ako azakhale ako anakhalako ndi zotupa za mchiberekero, iwenso uli pa chiopsezo chachikulu kukhala ndi mafibroids. Chinanso kukula thupi kapena kuti obesity. Kafukufuku waonesa kuti mwa azimayi ambiri amene amakhala ndi zotupa za mchiberekero, ambiri mwa iwo amakhala okula thupi ngati ine pano. Izi ndakambazi ndi zinthu zomwe zimatiyika pa chiopsezo chachikulu chabe. Sindikutanthauza zoti mzimayi akakhala ochepa thupi kapena akakhala ndi ana ambiri ndi kuti sakhale ndi mafibroids kapena zotupa za mchiberekero ayi. Tsono ndi zizindikiro ziti zomwe zingaonetse kuti azimayi ali ndi zotupa mchiberekero kapena mafibroids? Choyamba, kupanda chizindikiro. Azimayi ambiri ali ndi mafibroids ndipo mwinanso adzafa osadziwa zoti ali ndi mafibroids. Samamva china chilichonse ndipo saona chosintha china chilichonse mthupi mwawo. China, kutaya magazi kwambiri mukakhala kuti mukusamba, mukaona kuti mukusinthasintha kansalu kaya ndi padi kaya ndi tamponi, chimene chichita kukhala chizindikiro cha mafibroid. Kupweteka kwambiri m'mimba kapena msana, kukodzakodza pafupi, komanso kuzimbidwa. Kumva kupweteka pogonana ndi abambo, komanso kuvutika kutenga pakati. Tsono tingachite bwanji mafibroids? Choyambirira, ngati muli ndi zizindikiro, thamangirani ku chipatala kuti akakuoneni. Kumene kuja akatenga bwinobwino nkhani yanu, komanso akatha kukakuunikani kapena kukupangani scan. Akakupangani scan, pali zinthu zingapo zomwe angathe kuchita. Atha kunena kuti mmene takuonerani tiye tidikirebe mudzabwere chaka chammawa kapena mudzabwere mukaona zizindikiro izi ndi izi. Athanso kukupasani mankhwala opangisa kuti zotupa zimenezi zifote. Athanso kuganiza zokuti akupangeni operation. Maka zikakhala kuti zotupa zimenezi ndi zazikulu kapena mzimayi akakhala kuti afuna atenge pakati koma akukanika. Koma pakakhala kuti chotupa chindi chachikulu komanso mzimayi mwina ndi wamkulu alikale ndi ana sakufuna kudzabwerekanso, adokotala amatha kungochichosa chiberekero chonsechi kuti mzimayi akhale ngati moyo wake wabwerako mchimake. Mafibroid kapena zotupa za mchiberekero zimakhuza moyo wa mzimayi okha, zimakhuza khomo lake, ana ake, banja lake kapenanso dziko lonse. Azibambo, anyamata, tonse tinachokera kwa amayi, ndipo tili ndi akazi athu, tili ndi azilongo athu, tili ndi ana athu akazi. Tiyeni tionetsetse kuti tikuwapasa chisamaliro ndi sapoti yonse yomwe azimayi amene wakufunika. Ndikuwuzeni zinthu zimenezi zimatha kupweteka kwambiri. Ndaonapo ena azimayi akuwawa ndi ululu. Uno ndi 2025, ndidze pano nzatonse. Palibe kuti izi nzamatenda azimayi nditseke makutu ndisamve. Ayi. Nkutheka tsiku lina mudzafika ku nyumba nkupeza kuti nsima palibe, amayi akugona. Inu chifukwa mmatsalira peji ino yati kambe zathanzi, simudzatenga mkono wawo kuwamenya kapena kuwakalipira. Ayi. Mudzasamala ndi kuwapasa sapoti ndipo mudzaza zoti mawa tiyeni ku chipatala tikuperekezeni. Si choncho?
ngati mwaphunzira kanthu kena mtsiku la lero pangani like ndi kuyika ndemanga zanu pansipa, osayiwalanso kuwagayira video ya anthu ena kuti tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.